Na matata saka tiko ni siga saka nikua na siga ni marau. Mai marautaki saka tiko kina na nodra buno na cauravou ena cavuisausau sa ra mai rawata saka tiko. Sa vakalevu na veikidavaki vakavanua vakaturaga mai vakayacori saka tiko na mataka saka ni siga nikua. Vakabibi na nomuni vakaitavi saka tiko na cauravou ena veiqaravi vakavanua vakaturaga. Sa vakavinavinaka saka tiko kina vakalevu. Au rogoca saka tiko ni magiti ni na manumanu saka ni magiti ni veiqaravi vakaturaga, kau sa tiko mai na vanua vakaturaga o Namara. Kabaki na manumanu lelevu kece saka vaqo e tiko mai na vanua vakaturaga o Namara. Levu saka tale tiko ga na ituvatuva ni matanitu na loma ni vica na macawa sa oti, eratou gu sara tiko ga na Volleyball Association ni Raiwai mo yaco saka mai. Mo mai vakaitavi na kena marautaki na cavuisausau. Nodra sa na cauravou. Vosa tiko na vosa ni sevusevu, de vinakati saka meu lako mai sa wale ga niu Prime Minister. E tiko saka beka na dinau me mai saumi. E ka dokai saka vei au ena mataka saka edaidai meu mai vakaitavi na kena marautaki na cavuisausau. Na mai rawata na isoqosoqo ni volleyball e Raiwai. Matata vinaka tu vei keda ni a tauyavutaki na itikotiko ni veivakavaletaki e Raiwai ena 30 vakacaca na yabaki sa oti. Tauyavutaki vata kei na vakasama me vakavakatukanitaki na taledi kei na kila ka. Ka vaqito ena tu nodatou itikotiko. Au kila vinaka na loma ni 30, 40 na yabaki sa oti sa tekivu tiko kina na volleyball e Raiwai. Au marautaka vakalevu ni mai vakavotukana, da mai marautaka tiko na siga nikua na nodra buno na cauravou. Sa mai vakaraitaki saka tale ga vei au ni se yaco ga vakadua na isausau ka ratou mai rawata saka tiko na noda cauravou ena vica na tournament sa oti, na isoqosoqo ni volleyball e Raiwai edai. Na isausau sa qo se vakayacori sara ga ena 20 na yabaki sa oti. Na cavuisausau oqo e sa ivakadinadina bula ni sa tubu tiko na qito, qito sa qo na volleyball ena noda Raiwai. Sa solia tale ga e dua na bolebole levu ki na matanitu me raica yani vakararaba na kena vakatorocaketaki na veiqito tale eso ka me kua ga ni vakanamata tiko ki na rakavi kei na netball. Ena kena sagai me toso na qito tale eso, au a kacivaka ena ituvatuva vakailavo ni yabaki oqo na kena na tara e lima na rara ni qito na sports arenas ena yasana o Ra, yasana o Naitasiri, o Tailevu, Macuata kei Kadavu. Oqo ena kena tokoni tiko ga ka susugi tiko na taledi kei na kila ka vakaqito e tu vei ira na noda e taudaku ni veikoro lelevu. Au sa vakauqeti keda na isoqosoqo tabagone, cauravou, na goneyalewa e Raiwai, me da vakayagataka vinaka na veitaledi kei na kila ka vakaqito e sa tu rawa vei keda. Me da vakayagataka vinaka na veirara ni qito era tu volekati keda, me rawa kina ni tubu tiko na noda veimaliwai vinaka ena qito, ka vakabibi sara me da veivakauqeti ena tiko bulabula. Au sa vakavinavinakataki kemuni na itubutubu, kemuni na dauniveisusu kei kemuni na lewe ni matavuvale ni veitokoni ka veilaveti tiko ena kena tuberi ka tosoi tiko na isoqosoqo ni volleyball e Raiwai. Sa mai laurai na kena vakavotukana na siga levu nikua. Sa mai vakamatanataki na nomuni veitokoni. Vinaka saka vakalevu. Ni kua ni gugucea na sasaga tiko me ra goneyalewa ka gonetagane yaga ki na noda vanua, o ira na noda itabagone era sa mai cavuisausau vou ena mataka nikua. Me da veitauriliga, da veitauriligataka vata na veituberi me na kune sautu kina na noda vanua ena veigauna sa tu mai liu. Sa tinia saka tiko na noqu vosa ena mataka edaidai ena noqu vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na veitauriligataka vata na qaqa e sa mai rawa. Sa vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka Cauravou. Vinaka. Ni uri sa qo o Dunia. Rau sa na veitacini rau. Na bula. Rau veitacini mai vei? A? Kuda? O, vinaka. Kaliga.